Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин арыыны оҥорон таһаарар бэйэ сыаҕа кыһыҥҥы тохтобул кэннэ үлэтин саҕалаата. Үлэ хаамыытыгар туох итэҕэстэр-быһаҕастар баалларын Елена Мосова билистэ. Бу курдук Мытаах нэһилиэгин олохтооҕо Николай Тимофеев түөрт ыанар ынаҕыттан күн өрүү-өрүү ортотунан 35 лиитирэ үүтү аҕалан туттарар. Быйылгы сылга уопсайа үс тонна үүтү туттарарга былааннаан дуогабардаспыт. Үүт туттарыытыгар санаабыт диэн үүппүт сыаната үрдээбэт олох. Урут аан бастаан тэһэҕэ туппуттара да оннук. Эбиллэ кыана бара турар, бэйэпилээт. Онтон биһи үүппүт сыаната биһиги турар. Отут Дотация уһатта хоккуой уонна чокоро сүһүрбэччэ хоккуой. Олохтоох арыыны оҥорон таһаарар сыахха түөрт сыл эҥкилэ суох үлэлээбит Татьяна Карпова сэбиэдиссэйдээх дьоҕус коллектив күннэтэ туонна аҥаара кэриҥэ үрүҥ илгэни астаан творог, суорат, кефир уонна сливки оҥорон таһаараллар. Орто остуойабыт үс түөт. Онон түөрт тахха киһи туттарар. Хаҥа туох буолан билигин төрүөх буолан оттон сыабыт кыра буолла дии. Ол уһун аспыт игин оттон сүөгэйбит арый даҕайах курдук. Ото оборудованиебыт биир пастеризатор баара эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Тоҕо диэтэргин биирбитин һылыттаан, игиннээн, үүппүтүн туохтаан баран, һууйан баран иккистээн оргутобут. Ол уһун биһиэнэ били чааспыт ылан иһэр. Бу курдук төрүөх кэмэ саҕаланан олохтоох арыыны оҥорон таһаарар сыахха үлэ күөстүү оргуйар. Елена Амосова, Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ.